Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu saluhutna pinompar ni amangboru nami. Emma tutu. Tung mansai las roha mambereng hamuna saluhutna, hubereng hami sada do hamu nuaeng di pangulahon dohot di paborhathon ni on amangboru nami na tahaholongi on. Alani i hubereng hami di las ni rohamuna, dipatupa hamu do sijagaron, i ma raja ni duhutduhut. Tung mansai las roha tutu na paboahon naung jagar ma tutu angka pinompar ni amangboru nami saluhutna. Jala hubereng hami do dibaen hamu eme na marlundu. Anggiat ma tutu eme sitambatua ma parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata ma silehon tua di hamuna saluhutna, jala horas ma hamu diparorot. Emma tutu. Jala ihut tusi hubereng hami do dibaen hamu ison sanggar. Anggiat ma dos pangidoanta tu Amanta na martua Debata. Asa tu sanggar ma inna amporik, tu lobang ma inna satua. Asa sinur ma na pinahanmuna saluhutna tu gandana angka na niulamuna. Emma tutu. Jala ihut tusi hubereng hami do dibaen hamu dison baringin. Asa martumbur ma inna baringin, mardangka ma hariara. Matorop ma hamu saluhutna angka maribur, matangkang ma juara, sidean pangisi hamu, sidean pomparan. Jala ihut tusi hubereng hami do dibaen hamu dison silinjuang. Asa lomak na silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan angka pangomoan. Jala ihut tusi hubereng hami do dison dibaen hamu na sihilap. Anggiat ma antong mangkirap ma antong sian na dao, mangkirap sian jadolok. Angka na so dopak rongkap saluhutna angka pinompar ni amangboru nami, songon i nang angka pahompu pe. Asa boi tu joloan on dapot na niluluan, jumpang angka na nijalahan. Jala ihut tusi hubereng hami do dibaen hamu hariara. Asa tubu ma hariara di tongatonga ni huta. Tubu ma angka pinomparmuna na malo mansari, jala asa sahat tu na saur matua. Jala ihut tusi hubereng hami do dibaen hamu dison. Ompu-ompu. Ompu-ompu. Pira ni manuk na marlapatan dison, asa tongtong boi peak ninna pinarumanuk na di haurata. Asa tongtong ma hamuna molo marpungu jala marlas ni roha hamu, tongtong ma diramoti Amanta na martua Debata. Asa sahat ma inna solu, sahat ma inna tu bontean, toho di rondang ni bulan. Nunga tutu huhatahon hami, sijagaron manang na pulung na rata na dibaenmuna raja ni duhutduhut dison. Asa sahat ma hita gabean, sahat ma horas jala tongtong ma diramoti Tuhan. Songon i ma hata sijagaron na pinatupamuna amangboru, anggiat ma antong martinangi marbinege Amanta na martua Debata, sahat angka pangidoanta i, jala denggan mardalan ulaon parsaurmatuaon ni amangboru nami on. Pinasahat ma laho mangkatahon angka na taboan di bagasan tingki on, tarlumobi ma hagoe pir tu bapa uda nami Ompung Nobel manang Ompung Kristio, mardos ni roha ma hamu dohot Ompung Manuel, boti ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma.